Buble. Robi buble. Najlepsze szampanią. Będziemy popularniejsi jak Justin Bieber. Na hit, poczekaj. Twój komarek! Ona mi to sipę! Robi buble! Widzicie teraz lekcjonalnie? Robi buble! Ja jestem robił, że to padnie. Tam jest. Stopnij. Ja. No dobra, ale ciekawe. Idziemy krystyć. O, ten... Tamten stron. A ale teraz... Ty impress me. Pakus 2!